Isumannaallisaaneq pillugu Münchenimi ataatsimeersuartoqarnerani Naalakkersuisut siulittaasuat ullumi peqataavoq. USA-mut tunngatillugu suli kipiluttunartumiinnerput USA-p nunanut allanut ministeria ataatsimeeqatiginngilaa taanna oqaatigaa. Kipiluttunartumik inissisimanerput, taanna suli piuvoq. Inuugujoq, allanittaaq aamma ilanngutassiassaqassaagut, ullumikkut tallimanngornermi februar 13 Qanorooq, isiginnaarluarisi. Tassa kipiluttunartumik inissisimanerput taanna suli piuvoq, Naalakkersuisut siulittaasuat Kalaallit Nunaat pillugu USA-p nunanut allanut ministeria Marco Rubio ullumi ataatsimeeqatiginngilaa taanna taama oqarpoq. The annual Munich Security Report serves Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen isumannaallisaaneq pillugu Münchenimi ataatsimeersuartoqarnerani peqataavoq. Münchenimi. Amerikamiullu ataatsimeeqatigineqassasut ministeriunerup ullumi oqaatigaa. Vi har planlagt flere forskellige møder med amerikanske politikere. Amerikamiut politikkeriisa ataatsimeeqatiginissaannut assigiinngitsunik pilersaaruteqarpugut. Taakkununnga ilaalluni USA-p nunanut allanut ministeriata aamma Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimeeqatiginissaa. Naalakkersuisut siulittaasuata Danmarkip ministeriunera peqatigalugu I'm against everything he says. So. USA-p nunanut allanut ministeria Marco Rubio ataatsimeeqatiginnginnerani ima oqarpoq. Kipiluttunartumik inissisimanerput, taanna suli piuvoq, naak alloriarnerit pitsaasut ingerlanneqaraluartut ilungersunartumiippugut. Taannalu ilungersunartumiinnerput aaqqikkusupparput. Taamaammat toqqaannartumik oqaloqatigiittariaqarpugut. Alloriarneq taanna pitsaasuuvoq. Eqqaamassavarput piffissaq siulleq ukioq ataaseq sinnerlugu una pinikuuvoq. Piffissaq siulleq oqaloqatigiinnerit toqqaannarnikuunngillat. Tusagassiorfiitigut aqqutigalugit, nunarput pillugu siorasaarinerit allallu ingerlanikuupput. Maannakkut immitsinnut isigaluta oqaloqatigiissinnaanerput. Taanna alloriarneq pitsaasuuvoq. Taamatullu ingerlasariaqarpugut pitsaanerpaamik angusaqassagutta tamatta. Marco Rubio ataatsimeeqatiginerani ima oqariartuuteqarniarpoq. Tassa nunatsinni ersarittumik aallaqqaataaniilli oqaatigisarput. Nuna killinga, ila killeqarfigut ataqqineqarnissaat. Nuna tamalaat akornanni inatsisit ataqqineqarnissaat. Naatsorsuutigigaanni nunaminertamik piinnarsinnaalluni imaluunniit pisiarinniinnarsinnaasoqartoq. Taava oqaloqatigiinnerit assorujuk kipiluttunassapput. Taakkua avataatigut suleqatigiinneq eqqartorneqarsinnaappat, taava angusaqarsinnaavugut tamatsinnut iluaqutaasussamik. Jens Frederik Nielsenip Amerikamiut politikerii nuimasut allat Münchenimi aamma naapippai, soorlu Californiap guvernøria Gavin Newsom. Demokraateqataalu kongressimi ilaasortaq ukiunilu qulikkaani sisamani politikeri Nancy Pelosi. The first US president. Marco Rubiolu ataatsimeeqatiginissaa pissusissamisuuginnartoq Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Ullumikkut naapinnera oqarnittut pissusissamisuuginnarpoq. Atorfilittatigut qaffasissumi inissisimasunik suleqatigiit ingerlapput, taakkua aamma sapaatip akunneri aggersumi naapeqqittussaapput. Oqaloqatigiinnerit tassuuna toqqaannarnerusut ingerlanneqassapput. Kisianni politikkikkut, atorfilittatigut politikkikkut naapeqatigiinneq maannakkut pisussaavoq, tassanilu periarfissaqarpugut erseqqissumik aamma suut nunatsinnut killerititaanersut suleqatigiinnermi taakkua eqqaassallugit. Kisianni aamma ersarittumik oqaatigalugu uagut piumasarput tassaavoq nalinginnaasumik ataqqeqatigiinnermik suleqatigiinneq, ineriartortikuttoorsinnaavarput kisianni killissagut ajuku. Samisamut tunngatillugu paasisaqarnerusukkuit nittartagatsinni knr.gl-imi paasisassarsiorsinnaavutit. Ilanngutassiap tullianut aallartinnginnerani tassunga tunngasumik naqqiissuteqalaassaagut. Tassa Polar Seafoodip Aasianni aalisakkanik tunisassiorfiata Polar Raajat matuneqariataarsinnaanera pillugu pingasunngormat ilanngutassiaqarpugut. Ilanngutassiami oqaatigigaluarparput Polar Seafoodimut raajartassiissutit 4000 tonsinik ilaneqarnissaat suliffeqarfiup Naalakkersuisunut piumasaqaatigigaa. Tamannali ilumuunngilaq. Aasianni Raileriffik ingerlaannassappat suliffeqarfissuup Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartup Royal Greenlandip kilisaataataasa raajartassamik ilaannik polarraajamut tulaassisinnaanerit tassani pineqarpoq. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Taamaattorli sammisamiiginnassaagut. Ukioq manna raajartassat ukiup siulianut sanilliullugit ikinnerungaatsiarmata Royal Greenlandip Polar Seafoodillu akornanni maanna oqaloqatigiinnerit ingerlanneqartut aalisarnermut naalakkersuisoq Peter Borg oqarpoq. Polar Seafoodip Aasianni raajaleriffiata polarraajat Ilulissanilu Royal Greenlandip raajaleriffiata tunisassiassanik amigaateqaleriartornerat Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfimmit malinnaavigineqartoq Peter Borgip nassuiaatigaa. Ilisimaqqissaarparput ukiuni makkunani tunisassiorfiit avannaani ukiut kaajallallugu tamakkiisumik tunisassiornissaminnut raajanik tunisassiassaminnik amigaateqaleriartorlutik inissikkiartortut. Kitaatatunullu imartaani raajartassiissutit ukiup siulianut sanilliullugit ukioq manna ikinnerungaatsiarput. Kitaata imartaani 8.125 tonsinik ikinnerullutik 75.000 tonsiupput. Tunullu imartaani 550 tonsinik ikinnerullutik 7.000 tonsiupput. Taamaammat nunami tunisassiorfiit pillugit Royal Greenlandip Polar Seafoodillu akornanni maanna oqaloqatigiinnerit ingerlanneqartut Aalisarnermut Naalakkersuisoq oqarpoq. Suliffeqarfiit Polar Seafood Royal Greenlandilu peqatigalugit Naalakkersuisuninngaanniit oqaloqatigiinnerit ukiarmili aallartisarnikuuagut, akunnerminni paaseqatigiiffiusumik ukiuni aggersuni avannaani raajanik tunisassiornerit qanoq aaqqissuunneqarsinnaanerannik aaqqiissutissanik ujartueqatigiissinniarlugit. Polar Seafoodip Aasianni tunisassiorfia polarraajat ukioq naallugu aalaakaasumik raajanik tunisassiussappat 4.000 tonsit amigaataasut Polar Seafoodip pisortaa Bent Salling pingasunngormat Qanoruumut oqarpoq. Qeqertalik eqqartorpat taanna. Qanoq aaqqiissuteqartoqarsinnaanera pillugu oqaloqatigiinnerit naammassitinnagit Aalisarnermut Naalakkersuisoq maanna akuliunnianngilaq. Taakku oqaloqatigiinnerit qanoq kinguneqarsimanerini paasisaqartinnanga siumunga uanga oqaaseqalereernianngilanga qanitorpiaq aaqqiissutissaq isikkoqassanersoq. Nunamili tunisassiorfinnik matusinissaq Naalakkersuisut pilersaarutiginngikkaat Aasianni polarraajat Ilulissanilu Royal Greenlandip raajaleриffia pillugit ulluni kingullerni kommunimi politikerit annilaangassutigimmassuk erseqqissaatigineqarusuppoq. Siunertaraarpullu taakkua tunisassiorfiit marluk aamma suli siunissami ataavartumik ingerlasinnaanissaannut aaqqiissumik nassaasalluta. Polar Seafoodip Aasianni tunisassiorfia polarraajat 115-inik sulisoqarpoq. Royal Greenlandilli Ilulissani tunisassiorfia sulisut amerlanerpaagaagamik 150-it missaanniittarput. Nunatta imartaani ukioq manna misileraalluni Aalisarneq Naalakkersuisut periarfissiissutigaat. Aalisakkat ilisimaneqareerinngitsut sumiiffinnilu aalisarfigineqarsimanngisaannartuni misileraasoqarnerani ilaatigut eqqusat, inaluallit uiluiillu aalisarneqassapput. Aalisagaqatigiinnik ilisimasaqarfigineqanngitsunik misissuineq, aalisarfinni ilisimasaqarfigineqanngitsunik misileraaneq, aalisariaatsit atortullu nutaat atorlugit aalisarnermik misileraaneq, aalisarfiusinnaasut allallu paasissutissat Naalakkersuisut nittartagaanni misissorneqarsinnaapput. Kiisalu marsip aappaat nallertinnagu misileraalluni aalisarnissamut akuersissutinik Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfimmut qinnuteqartoqarsinnaavoq. Atuarfik Samuel Kleinschmidtip Atuarfik Ukaliusallu matuneqarnerini Nuummi meeqqat meeraaqqerivinniit meeqqerivinnut aamma meeraaqqerivinniit atuareernerup kingorna ornittakkanut nuunnissaannut utaqqisut allattorsimaffiat unammillernartoqartoq Kommuneqarfik Sermersooq nalunaaruteqarpoq. Atuareernerup kingorna ornittakkani init arlallit atuarfinnit marluusunit atuartunut atuartitsiviugallarneri peqqutaallutik atualertussat atuareernerup kingorna ornittakkanut pisarneq malillugu nuussinnaanngikkallarput. Aggustimi ukiup atuarfiusup aallartinnerani Atuarfik Inussuk ammarpat inissisimaffiup nalinginnaasunngornissaa Kommuneqarfik Sermersuumit qilanaarineqarpoq. Tamassi tikilluangaaritsi. Katuap kulturip illorsuata pisortatigoortumik atoqqaarfissiorneqarneranut. Katuap pisortaqqaataa Juaaka Lyberth ukiut 29 matuma siorna taama oqarpoq. Sapaatiuppat februaarip 15-ianni Katuap atulerneraniit ukiut 29 qaangiussimalissapput. Tamatumunnga atatillugu Nuummi innuttaasunut akeqanngitsumik kaffeqarlunilu teeqassaaq. Saniatigullu aamma akeqanngitsumik kaageqarluni. Kingornalu Sumi Tribute tusarnaartitsissallutik. Sermersuumi aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliami oqaluuserisassat naapertorlugit Nuup ilaani Nuussuarmi immikkoortukkuutaartumik atuarfiliortoqarnissaa pilersaarutigineqarpoq. Immikkoortukkuutaanik atuarfiliortoqarnissaanik periarfissanik misissuisoqalerpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi sanarfinermut avatangiisinullu ingerlatsivik politikkikkut kissaateqarneq tunngavigalugu Nuummi utaqqiisaasumik immikkoortukkuutaartumik atuarfimmik pilersitsinissamut periarfissamik misissuivoq. Tamanna Kommuneqarfik Sermersuumi aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititap oqaluuserisassaanut ilaasoq atuarneqarsinnaavoq. Nuussuup arsaattarfiata eqqaani sanaartortoqarnissaa kissaataavoq. 2000 kvadratmeterit quleriinnut marlunnut avillugit takorloorneqarput. Taakku atuaqatigiiaanut 13-inut naammattussatut siunniunneqarlutik. Tamannali kommunalbestyrelsimi qaqugu aalajangiiffigineqassanersoq kommunalbestyrelsip ataatsimiinnermi oqaluuserisassani takussutissaqanngilaq. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortat ilaat tassunga tunngatillugu KNR-imiit apersorniaraluarpugut, taakkuli oqaaseqarsinnaanatik ilisimatitsipput. Nunat Avannarliit siunnersuisoqatigiivisa siulittaasuat Finlandimiu Ville Väyrynen februar 15-ianniit 17-ianut nunatsinnut tikeraassaaq. Tikeraap kulturerput ilaatigut paasisarsiorfiginiarpaagooq. Nunat Avannarliit siunnersuisoqatigiivisa ukioq manna Finlandip siulittaasuuffigaa. Siunnersuisoqatigiit oktoberimi siorna ataatsimiinnerminni Nunat Avannarliit ataatsimoorussamik isumannaallisarneqarnissaat qulequtarissallugu saqqummiuppaat. Ville Väyrynen Nuummiinnermini Naalakkersuisunik Inatsisartunillu ataatsimeeqateqassaaq kiisalu Ilisimatusarfimmut Issittumi Sakkutooqarfimmullu pulaassalluni. Taakku saniatigut nunani avannarlerni piorsarsimassutsikkut attaveqaat NAPA kiisalu politeeqarfik aamma pulaarneqassapput. Kalaallit Nunaat Nunat Avannarliit ilaqutariinneranni pingaaruteqartuuvoq. Tikeraarnerup siunertaraa oqaloqatigilluarnissaq Kalaallit Nunaannullu tapersersuinissaq. Taamatuttaaq kalaallit inuiaqatigiinnini inuiaqatigiillu ingerlanneqarneranni paasisaqarnerulerusuppugut. Kiisalu kulturi immikkut ittoq pissutsillu immikkuullarilluinnartut. Kalaallit Nunaat toqqaannartumik siunnersuisoqatigiinnut ilaasortaanngilaq. Taamaattorli siorna ataatsimiinnermi Kalaallit Nunaat, Savalimmiut Ålandillu Nunat Avannarliit siulittaasoqarfianni aalajangersimasumik inissisimaffeqalernissaat Nunat Avannarliit siunnersuisoqatigiivisa aalajangerpaat. Ullumikkut ulloq tassaavoq tallimanngorneq 13-iat, oqaatiginiarneqartarlunilu ulloq taanna inuit ilaannut atugaarliutaajumaartoq. Taamaattoqarnissaalu kissaatiginanngeqaaq. Taamaattumik aqagu arfininngorneq februaarip 14-iat asanninnerup ulluani asaqatigilluarnissassinnik kissaappassi. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.